Zayıf insanların asla yapmadığı 3 şey. Birincisi, kimse izlemiyorken bile sözünü tutar. Spor salonuna gitmeyeceğine söz verdin diye evde yatıyorsan, tebrikler, zayıfsın. İkincisi, hak etmediği iltifatı reddeder. Çok iyisin dediklerinde, yok ya o kadar da değil diyemiyorsan, yine zayıfsın. Üçüncüsü, kendi hatasını yüksek sesle kabul eder. Bu benim hatam demek boğazına diziliyorsa. Kusura bakma ama zayıf insan kategorisindesin. Zayıf olmak kötü değil, fark etmemek kötü. Bugün sadece bir tanesini yap, sadece birini. Kimse görmese bile sözünü tut ve izle hayatının nasıl değiştiğini. Şimdi dürüst ol. Bu 3 maddeden hangisini asla yapamıyorsun? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Yorumlara yaz. Yalan yazarsan kendin bilirsin. Beğen, kaydet, paylaştıkça güçlen. Zihin sporu.